Primeiru-Ministru garantia semana oin mai, Prezidente Repúblika bele promulga ona Orsamentu Jerál Estadu 2025, ne'ebé ho montante biliaun 2.6 ne'e, Xefe Governu, Kay Rala Xanana Gusmão, hato'o lia hirak ne'e hafoin hasoru malu ho Xefe Estadu José Ramos Horta, kinta-feira, loron 21 fulan Novembru tinan ne'e, iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Iha enkontru ho Xefe Estadu ne'e, relata kona-ba Orsamentu Jerál Estadu 2025, ne'ebé aprova ona iha Parlamentu Nasionál. Nune'e semana oin mai, aprezenta ba Prezidente Repúblika hodi bele promulga. No Xanana rekoñese, atu lori nasaun ne'e ba oin, ne'e la'ós fasil, maibé iha tinan 2025, governu sei halo esforsu, halo buat barak ne'ebé ho kualidade tuir orsamentu ne'ebé iha. I ha'u mai informa de'it ba Prezidente katak orsamentu livre ona. I karik la'ós ohin, la'ós aban karik, kada semana mai ne'e Prezidente bele promulga tiha ona. Iya, atu lori nasaun ne'e ba oin, la'ós fasil, difisil. Mas ha'u mós dehan ona ba Prezidente, ha'u temi tiha ona iha Parlamentu ne'ebá, katak 2025 ne'e, ami sei esforsa ain para halo buat barak, barak tuir orsamentu ne'ebé fó ona, mas halo ho kualidade. Halo ho kualidade. La'ós dehan halo de'it, halo de'it, halo de'it. I ha'u mós promete ona iha Parlamentu katak ha'u sei la'o liu Timor kada fulan tolu-tolu, hodi tanba ha'u hatene kada ministériu ida atu halo saida ne'e, halo saida ne'ebá, haree tuir, hodi buka bolu atensaun ba malu, hanesan ne'e mós ha'u husu ba Parlamentu katak sira komu halo fiskalizasaun de'it. Karik mak sira haree buat seidauk halo, bolu ami ba responde. Karik mak halo la di'ak, bolu ami ba responde. Para ita hotu korrije tanba buat atu halo sasán buat ruma karik la'ós ba ita rasik, mas ba nasaun no ba povu. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.